Tabuk khe chwng thalai tongo boro. Haichuk thangnani. Oh my God. Am sota dahan. Tamo khaina bomo. Da bui bwsarokno swnamwi charo ta ani video. Wow. Jesa porjonto mo kwchak wngya sa. Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Hwnkhe jotono lamsogo tinini kwtal video o. Hwnkhe chini o jaga o hwnkhe khum naithok naithok khe gulap khum barwi tongkha do. Hwnkhe ang to hamjaksugo khum hwnkhe to, hwnkhe o jaga je gulap khum barwi tongmani omono video o capture khai narwkna hwnwi ang video khai tongo. Aswk khe naithok naithok bubar bwkhwrwi, aswk khe naithokmani bwkha srangwi phaikha hwnkhe ang je kunu manwino nugwi happy moment wngkha hwnkhe ang norok bai baksa share khainani muchungo do, aboni bagwi ang video o capture khai tongo. Motomani motomani o khum to teibo motomani mar. Iko barwi tongkha naithok khe, omo chini Noyon didi kaimani se do barwi tongkha. Tabukni season o boda hengra bar se do naigiri oro se kwlaijak, ayang kuchugo barkhana I think. O khum hwnkhe phungo simi kaham khe fresh fresh khe baro do, dibor khiring khiring kha hwnkhe bo kholopjagwi thangphiro. Thaichuk khosate khosate mo tamo jani mikhumu nugwi rikha bwlasa. Chada chamai chamaya comment khai sabai di, ang le saimaliya mo chada chamai chamaya jani waisa phano nukya kho. Tam mikhumu wng namo buphango se pero hai bo. Omo tam jani oro bo ha o mikhumu perjak. Am soto da na am papor? Kya hai garam hai ye to. Naigana. Sakla ni bagwi da swnam tongo. Oh my God. Am sota dahan, am papor dahan swnamnai pho basai mo. Sakla ni bagwi specially. Ang khe ani bagwi thaichuk mwkhwi narwk liya na hin tongmani. Hai khe se swnam khe kuchi kuchi khe. Thank you so much. Aswk kotor khe thaichuk mwkhwi swnam tonmani bagwi. Mama no hino, mama saya karwi swnam tonna ble hinwi sa. Masa saliya. Nwng chale sakla? थोड़ा सा खा के देखो मेरे हाथ से। Yogya se? आ जाओ। Come on. Aeroplane. He, he, dari. Aeroplane. Chai phunugadi, bahai khe khai. Expression तो दिखाओ। कुछ भी एक्सप्रेशन नहीं है। कुछ भी नहीं है। खट्टा नहीं लग रहा है क्या? नहीं। मुझे तो बहुत खट्टा लग रहा है। Aeroplane. Tamo khai tong sa nwng? Yoga da khai tong? Wa, man bwlasa. Nono sabo yoga ason ko bo pai rikha sa. Wa. Tamo abo bukda da khai. Tamo no kongwi tong sa nwng. Bwskang se nasik di. Nini pipi kotorno tam sana muchung sagra de. Kharang jari tongkha bo nini pipi kotor. Hello, pipi kotor, I miss you. Bo am sota nugwi se kun phan sai maliya. Tamo khaina bo mo. Mo ta caramel bai song phunai ta. Mutari bai sugro mai da base. Mutari bai. Aswk wng glak ta na. Ani jak tong mano. Ade kosto wngwi tongma hairok songma glak. Thokjago, thokjago, nini bo somoi tongkhe, nini bwsa sakhe nugo. Nale nwng sanai. Swnamwi tonsok di hinwi. Hodeba. Khamya thangmani. Khamya tam khamya. Swrwngthang ta bui bwsarokno swnamwi charwthang ta ani video ni through twi swrwngthang ta. Jotono rwngnai abo to kok ya, ang hai rwngya bo tongnai bwle, aborok swrwngthang ta, bahai khe amsota swnam. Full process se phunuk maliya. O puilani kisa narwkjak ta abo uko helema somoyo ta ang sokpai liya, kok kwrwi abo thachuk helema to aswk obo kupui ya easy no. Jamo yang tola kwlai tena. Mo bo aswk kheno. Kosto tongo hai se. Aeroplane urina da? Phaiano. Tabuk khe amsotano saki baikha thaske. Omono tabuk tei waisa songpinai, songwinai satungo rwsinai. Tabuk omo goli rwnai na. Goldi thaske. Omo goli mani pore da rwnai. Wow, colour le mar wng tongkha hai se. Terang ha. Wah. Hamyani bagwi da twi rw. Karai swrap yangna bagwi twi kisa ri rwkha. Wow. Mar wngkha ice cream, ice cream hai se wng tong sukha. Jeswk porjonto mo kwchak wngya sak, hai kheno kolwi ma tongnai na. Tabuk hwnkhe paikha process mo satungo rwnai, satungo rwmani pore hwnkhe mo rannai, aphuru hwnkhe mono eko abo line line khe rasinai ta. Wow, mar wng tongkha. Tabuk hwnkhe chwng thalai tongo boro thaichuk khangnani. Eko thaichuk khangna phailaijak chwng sakla bai. Chalo. Nobar le phaimani mar na? Wah, haikhe poino mansugwi tongkha naidi, haikhe poino thaichuk thaikha. Wow, khusi wngsukha ang le, iko bwthai bangmani. Taklai le thaisok kha da. Phiya ba mo khakmani pore o kwlainai hwnkhe iko khailo se kwlainai twi o. Twi o se pulum wngnai bwlasa. Bwthai le kwbangma no. Iko yang tola se khail. A manliya diba? Oh. Okay, guys, thaichuk khak nagrana hwnkhe tabuk ang swkang gonta se ma nagranai, gonta bo kotorma iko naigadi. Ang tabuk thaichuk khaknai. Paper urikhe. Bwswk kwbang da khangnai kisa sadi. Kwbang. Kwbang da? 10ta khai bai. 10ta? Yang saka phunuk ya ko. Ang mai saka phunuk na. Mai uthai kotorma kotorma se. Tera nukba? Iko. Nugo. Mo khe khaknai. Ai. Yay! Biar thai ko da. Video karga di. Tera kakha? Tak. Okay, tabuk next ni ko yango kwbangma bwthai. Ungko. Ani bokhorok rogo kwlai ando. Kwlaiya. Mo eklogi khangnai tinta. Nini bokhorogo kwlai jak khe khangnai ta. Yay, khangkha mo to. Wow, phunukdi. Wow, yang se. Ani yang se phunukdi kha ani. Ano phunukdi ta. Nini bagwi surprise. Wow. Yay. Yellow. उतने बाद में लेंगे। Aiya, iko khake no twiyo kwlai thango tamo khainai ba. Uff, kosto no. Pasta. Koita wngkha, pasta wngkha na? O, thaichuk kotorma se. Thaichuk kotor kotor khaknai ta ani bagwi. Ang bo tini kisa talangnai ta ani dol rokno sarnani. Nwng tini thanai tin no nok tongnai. O, chikon se, chikon se si. Ang buphuru suti painai saida man. Direct. Kwchangma somoyo nini kaka phaiglak da suti. Aphuru phainai ta. Ti. Ani bokhorok rogo kwlai rw thang. Ta. Nini pikhi kobor de ba? Iko thaichuk mankha. Ba, esi kongsa bai sitwi mano bo khe. Yellow. Chalo, hwnkhe chwng tabuk thaichuk rok khakbai khe akhoba thanglai sinai. Teibo tongkho bwthai to, haiphano omo munkha hwnkhe bo chana nangan bwla na. Hwnkhe chwng tungphla mani satung satung guri mani somsa soka hwnkhe to. Chalo, thanglai sinai na. Iko thaichuk kotor kotor mankha. Kaisa tei phatwi thang si omo. Nosto wngnai khe tei. Omo chai sima pai sinai. Chalo. Jihini markhe. Hotel lamurani. Iko phirok phaimani. Lengkha. Kaka hwnkhe. Iko training khaite khaite chwngno. Tamo. Nini kakan kha khatang sagari. Khatangwi se kabui ma tongkha. Nwng da? Sabo? Ani kaka. Nono khatang jagwi da? Nwng khe khatang ya diba nini kaka no? Khatango. Khatango. Nini kaka ni pasing out phuru thalai nai na. Nwng khe diba chwng bai baksa. Thanai. Flight kai thalai nai ta hera. Flight kaui chwng khe thang diba. Hera? Thalai nai. Air hostess. Air hostess rok bai bo malai nai ta. Ang air hostess.